Ya está, muy bien. A ver, todos tenemos que estar muy atentos a lo que les voy a explicar. Está cargando. Los pollitos dicen son los alimentos. ¿Qué fines? Ya está. A ver, todos, atentos por aquí. Vamos a trabajar los animales ovíparos y los animales vivíparos. A ver, ¿pueden ver el video nuevamente? A ver, vamos a trabajar. Aquí está. Miramos por acá la pantalla. Aquí está. Dice, los animales vivíparos nacen de la barriga de su mamá. ¿De acuerdo? Dice, los animales vivíparos nacen de la barriguita de su mamá. ¿Ok? A ver, ¿quién me está haciendo bulla por ahí? A ver, todos hemos cambiado ya de cuadernito y voy a empezar a explicar. Dice esto. Que son ovíparos, dice que nacen de un huevo, ¿ya? Por ejemplo, dice acá está el ratoncito, tiene sus crías en la barriguita. Aquí el monito también. Aquí está el gatito, también tiene sus bebitos en la barriguita. El león, el perrito, la jirafa, estos animalitos, cuando quieren tener su crillita, pues lo tienen hasta un tiempo en la barriguita. ¿Ah? Dime, Andy. Mi abuela ha tenido bebé. ¿Quién, hijito? Mi gatito ha tenido bebé. Ah, tu gatito ha tenido bebé en la barriguita. Estos animalitos que tú estás viendo acá, no ponen huevo, ¿o sí ponen huevo? No. No. Las gallinas no ponen huevo. Yo ni pelo, el pelo se pone, el gato no se pone. ¿Se pone qué? No pone, el mono tampoco, el ratón sí. ¿El ratón pone huevos? Igual que los hijos que cargan su ataque. Muy bien, Pero no tiene huevos. Muy bien, corazón. Estos animales que estamos viendo acá arriba, la jirafa, el perrito, el león, el gato, el mono, el ratón. A ver, también conocemos el conejo, la oveja, la vaca, todos esos animales mamíferos son los que tienen su crita en la barriga, tienen sus hijitos en la barriguita, ¿ok? Y los animalitos ovíparos, son los que nacen de un huevo, ¿ya? Por ejemplo, ¿quiénes nacen de un huevo? A ver, ¿quién me dice? A ver. Pollitos. Muy bien, los pollitos nacen de un huevito. Muy Y bien. los pajaritos. Muy bien, los pescaditos, ¿no es cierto? Ahí están Los los pollitos. Los pajaritos. Muy bien. La avestruz, es del búho. Más que todo, los animales que son de las aves El búho no nacen pone huevo. de un huevo. A ver, ¿quiénes más nacerán de un huevo? Vamos a ver. ¿Ya? A ver, todos aquí atentos. Vamos a ver, dice, aquí encontramos un mapa. Dice, ovíparos se desarrollan al interior de un huevo. Por ejemplo, está representado por la gallina. Los vivíparos se desarrollan en el útero de su matriz. Por ejemplo, está representado en la barriguita. Está representado por el caballo. ¿Sí? Son vivíparos. El caballo pone huevos, no. No ponen huevos, ¿cierto? Vivíparos son los que nacen en la barriguita. ¿Ok, niños? Los vivíparos, ¿quiénes son? Los que tienen criitas en la barriguita. En la barriga.
Y los ovíparos son los que tienen, los que ponen huevo. ¿No es cierto? Muy bien. Vamos a ver, aquí están algunos ovíparos. ¿Qué hemos dicho? Los ovíparos son los que ponen huevo. Aquí está el cocodrilo, la mariposa, el patito. Mira, aquí también está el sapo. El sapo también pone su huevo para tener su cría. Ahí está la gallina, el pingüino. ¿Sí? Vamos a ver, aquí están los vivíparos. Aquí está la orca, está el caballo, está la oveja, la vaca, el oso, el conejo. El Sí, ¿no es cierto? Estos animales, pues son vivíparos. Los vivíparos son los que tienen critas en la barriguita. Y los ovíparos, los que tienen... Dime, Eyal, te escucho. Mi conejita tiene una crillita de bebé conejito. Oh, muy bien. A ver, dinos, Eyal, ¿tu conejito ha puesto huevo o su criita ha nacido en la barriguita? No, ha puesto mi conejita en la barriguita. Ah, muy bien, ¿ves? Ahí está, el conejito de Eyal es vivíparo porque se ha desarrollado su conejito bebito en su barriguita de su mamá conejo, ¿no es cierto? Muy bien, entonces estos animales que son vivíparos pues también se alimentan de su mamita. Su mamita les da su pepito. habían llamado. En cambio estos animales pues le brindan, les da, porque nacen en un bebé. ¿Ok? A ver, nosotros vamos a ver. Estos animales que estás viendo acá, los vivíparos, son mamíferos. ¿Ya? A ver, nosotras las personas, ¿parecemos a los mamíferos? No. A ver, corazones. ¿Quién me podrá decir? A ver, pregúntale a la mamita, al papito que está al lado de ti. ¿Se va a pagar? ¿Parecemos nosotros unos mamíferos? No. No, bebito. No. A ver. No parecemos. A ver, ¿de dónde nacemos nosotros? ¿De un huevo o de en la barriguita de mamá? De la barriga de A la barriguita. En la barriguita de mamá. Entonces, pues parecemos y somos vivíparos nosotros, ¿no es cierto? Porque la mamita nos alimenta mediante la leche, ¿no es cierto? Muy bien, corazones. Entonces, ahora tenemos esta fichita. Nos dice, vamos a pegar algunas imágenes, ¿sí? De acuerdo a lo que representa. Dice, pega o dibuja según la reproducción que se realice los animales. Acá, que está en el huevo. ¿Qué animales tendremos que pegar acá? A ver. Los que nacen del huevo. A ver, ¿a quiénes vamos a pegar acá? ¡Al pollito! Al pollito. ¿Qué más? A ver. A los sapos. A los sapos. Muy bien. ¿A quiénes más vamos a pegar? ¡Minasaya! A ver. Los que caminan. Aquí. Ahora los animales vivíparos. Los vivíparos son los que nacen en la barriga de mamá. ¿A qué animales vamos a pegar acá? A ver. El dinosaurio. A ver, los que nacen acá en la barriguita, así como la vaquita. ¿A quiénes vamos a pegar? ¿Qué animales vamos a recoger? La oveja, muy bien, ella. Al chanchito, muy bien. Hay variedad de animales, ¿no? Al conejo, muy bien. A ver, vas a recordar de algunas revistas, libros. Al burro, muy bien. Vamos a recordar algunos animales y vamos a identificar acá los vivíparos y por acá los ovíparos. ¿De acuerdo? Muy bien. A ver, vamos a pasar en esta ficha y conmigo vamos a trabajar.
A ver, esta fichita también tenemos para poder trabajar. Solo pedir eso. Esta X. El conejo es ovíparo o ovíparo. Ya está, dice, el conejito. ¿Será vivíparo o será ovíparo? A ver, ¿de dónde nace el conejito? ¿Dónde nace el conejo? ¿Vivíparos o ovíparos? Ovíparo. Ah, muy bien. El conejito es el conejito es un vivíparo, ¿no es cierto? Entonces vamos a marcar con una X. Es un vivíparo. Muy bien. Excelente, porque nacen en la barriguita de mamá. ¿Vivíparos o ovíparos? Entonces, vamos acá. Las tortugas. ¿Serán vivíparos o ovíparos? ¿De dónde nacerán las tortugas? ¿De los huevos o de la barriguita de la tortuga? ¿Vivíparos o ovíparos? Muy bien, de los huevos. Entonces aquí está ovíparos. Aquí está, mira su nombre, ovíparos. Entonces vamos a marcar acá, a su recta de la tortuga. Por acá le vamos a poner una X. ¿No es cierto? Ya. Aquí, Rafa. ¿Ovíparos, vivíparos? Ovíparo. Muy bien. Que nacen de barriga. Sí, pero esa es la línea. ¿Ves? Ahora vamos acá. La jirafa. ¿Qué cosa era la jirafa? ¿De dónde nacía la jirafa? ¿De la barriguita de su mamá o de un huevo? Acá. Con el huevo. ¿La jirafa pone huevo? No. No pone. Entonces un vivíparo, ¿no es cierto? No pone huevo la jirafa, es vivíparo. Su crita tiene la barriguita, ¿no es cierto? A ver, vamos acá. El sapo, ¿cómo es el sapo? ¿El sapo pone huevo o sus critas nacen en la barriguita? Huevo. Ah, el sapito sí pone huevo. Entonces vamos a poner ovíparo, vamos a marcar por acá. Muy bien, ya está, ya lo marqué. Con el huevo. ¿Ven? A ver, vamos a ver, el gallo o la gallinita. ¿Cómo será la gallinita? ¿Vivíparo o ovíparo? Ovíparo. Ovíparo. ¿Es? Ovíparo, porque pone huevo. ¿Ves, Calida? Pone huevo la gallina. Muy bien, excelente, ya está. Muy bien, ovíparo, ¿cierto? Ya, a ver, vamos por acá, la ardilla, que está como un conejo, como... ¿Ponen huevo? El gato. ¿El gato de dónde nace? No pone huevo, entonces ¿Qué sería? un vivíparo. Muy bien. A ver, ¿el elefante pone huevo? ¿El elefante pone huevo? No pone huevo, es un vivíparo. Muy bien, ¿ves? Ya hemos terminado. Muy bien, ¿ves? Así vamos a trabajar la fichita anterior que tenemos. Esta ficha la vas a trabajar tú, ¿ya? Vas a buscar algunos libros viejos que tienes por ahí. O algunas revistas que vas a encontrar animales ovíparos y animales vivíparos. Vas a recortar y vas a pegar. Esto ya lo hemos terminado. ¿Ves? Ya hemos terminado esto. ¿De corazón? Entonces ahora sí vamos a pasar a despedirnos y ya nos vemos hasta el día de mañana. Desde mañana estamos empezando con los exámenes. ¿Sí? Ya nos vemos. Chao, corazones. Hasta el día de mañana. ¿Cómo llegar? Hasta mañana me mandan su tareita, no se olviden, ¿ya? Ya nos vemos, chao, un abrazo fuerte, enorme para cada uno de ustedes. Siempre lávense las manos, ¿ok? Ya nos vemos, chao, un beso.